Söfnun er hafin fyrir þá sem mistu allt sitt í flóðbylgjunni í Grænlandi. Tvö þorp hafa verið rýmd af ótta við aðra flóðbylgju og fleiri á valbergi. Landsöfnun er hafin fyrir þá sem mistu allt sitt í flóðbylgjunni á Grænlandi. Tvö þorp hafa verið rýmd af ótta við aðra flóðbylgju og íbúar fjögurra annarra eiga að vera á valbergi, Sunna Sæmundsdóttir. Fjögurra er enn saknað eftir að flóðbylgja skall á þorpinu Nuugaatsiaq á Grænlandi. Þá eru nokkrir slasaðir og tugir mistu allt sitt. Tvö þorp við sama fjörð hafa verið rýmd vegna þess að flóðahætta er ennþá talin vera til staðar. Íbúar fjögur annara þorpa eiga fylgjast með sjávarmálinu og hörfa upp til fjalla ef viðvöruna flautur óma. Niðurstaða rannsóknar sem gerð var á vettvangi leiddi ljósa risavaxin skriða sem fjall og fjalli og niður í sjó í Karatfirðinum olli flóðbylgjunni. Íslensk kona sem bjó í Grænlandi og á grænlenskan kærasta efndi til söfnunar fyrir fórnalömbin. Hún óskaði meðalans eftir veiðibúnaði fyrir menn og leikföngu fyrir börnin. Viðbrögðin létu ekki á sér standa og margir pokar verða sendir út. Hún segist hafa fundið til með grænlensku vinum sínum og gat ekki annað en hjálpað. Ég eiginlega bara átti pínu bátt með mig í gær og ég gat ekki sofnað. Og ég held ég hafi verið fyrst sinn andvaka síðan ég var 5 ára. Og mér bara líður mér illt í hjartanu. Og mér langar bara að gera allt sem ég get til að hjálpa. Hjálpin berst úr fleiri áttum en í dag ákvaði Hrókurinn, vinafélag Grænlands og Íslands, hjálparstarf kirkjunar og aðrir Grænlandsvinir að hrinda af stað landsöfnun. Söfnun er einnig hafin í Færeyjum. Fjármunirnir munu renna óskert til uppbyggingar á Grænlandi og þeirra sem eigum sárt að binda. Ég held að sé mikilvægustu skilabúðin sem að grænlenska þjóðin getur fengið að hún eigi góða nágranna sem að bæði hugsa hlýlega til þeirra og styður þá í verki þegar á þarf að halda, eins og þeir gerðu gagnvart okkur þegar snjóflóðin ólögu féllu fyrir vestan.